Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, la kle'an Timor-Leste sei restaura independénsia ba dala 23, tanba ne'e timoroan sira presiza fó liman ba malu hodi dezenvolve nasaun ne'e, maski iha diferensa hanoin. Katak tinan aumenta, ita bele iha konsiénsia katak nasaun ida tinan aumenta, tenke iha adultu, ne'e? Kuandu ita adultu kan ita atu halo sasán ruma ita hanoin. Tanba ita-nia povu presiza dezenvolvimentu. Estabilidade polítika, estabilidade para dezenvolvimentu ita presiza. Timor-Leste kompara ho nasaun seluk iha mundu, ita iha pás nia laran. Ha'u espera ita bele iha diferensa, mas labele halo konfuzaun. Dala ida tan. Iha estabilidade polítika, governu bele hala'o nia servisu, dezenvolvimentu ba ita-nia povu ne'ebé agora susar, i povu mós reklama, ita tenke rezolve sira-nia problema. Ha'u hanoin katak ha'u-nia dezeju de'it maka 20 de Maio ne'e marka tan ita-nia iha istória katak Timor-Leste kompromete iha estabilidade, pás iha seiu ASEAN.